Республикӑра кӑҫал нумай хваттерлӗ 297 ҫурт тӗпрен юсамалла. 64-ӑшӗнче ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Нумай ҫӗрте ҫак ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Шупашкарти пилӗк тата Шуршӑлти пӗр ҫуртра халӗ рабочисем ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшаҫҫӗ. Пӳртсене хутса ӑшӑтма пуҫличчен ӗлкӗрес тесе васкаҫҫӗ вӗсем. Стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнчи пилӗкмӗш ҫуртра рабочисем уйӑх каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗрисем хваттерсенче, теприсем путвалта тӑрӑшаҫҫӗ. Шыв, ӑшӑ, канализаци тытӑмӗсене ҫӗнетмелле кунта. Сергей Марков улшӑнусене пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӑрӑхсене, крансене улӑштарчӗҫ, термодатчик вырнаҫтарчӗҫ, хӑвӑрт тирпейлӗ турӗҫ, каласа парать вӑл. Ҫурта юсама йышӑннӑшӑн кунта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Ӑна 1976 ҫултах лартнӑ. Тӗплӗ юсав пулман. Хамӑр пӑртак юсакаласа тӑнӑ. Трубасене, аварийный участоксене улӑштарсах тӑнӑ. Объектра темиҫе бригада тӑрӑшать. Вӗсен ӗҫне управляющи компани те, ҫуртра пурӑнакансем те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ лайӑх, икӗ бригада вӗсен. Халь пока графикпах пыраҫҫӗ. Графикран юлмаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем ҫынсем патне киле кӗресси, калаҫса татӑласси, ремонт тӑвасси пирки. Кам тӑвасшӑн, камӑн урайне лапӑртас килмест ҫынсене кӗртсе. Вот ҫавӑнпа ҫав йывӑрлӑх анчах ытти ҫук. Ҫурта юсама пурӗ 15 миллион та ултҫӗр пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Миллион ытларахӑшӗ халӑхран пухнӑ укҫа. Кунта пурӑнакансен 93 проценчӗ тӗплӗ юсавшӑн тӳлет. Сӑмах май, ҫурта программӑна кӗртнӗ чухне ҫакна та шута илеҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнче ӗҫе юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Подрядчик «Стройремсервис» пӗрлешӳ маларах юсаса пӗтерес тӗллевлӗ. Кӑҫал ҫуртсене тӗпрен юсама республикӑра пурӗ миллиард та 59 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул та унтан сахал пулмӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.